Na ulutaga levu me vaka au kaya tiko ena siga nanoa, ulutaga rabailevu se ulutaga e kovuta taucoko na tolu na siga oqo, e vaka tiko oqo na kena rorogo, ena yaga ki vei iko mo veisau. E? Yaga ki vei iko mo veisau. Vuki mada vua na nomu itokani toka e yasamu, kaya vua, ena yaga vei iko mo veisau. E? Yaga ki vei iko mo veisau. You need to be born again. E? You need to be born again. Ya na ulutaga e tara ka kovuta kece tiko na tolu na siga oqo. Siga nanoa na kena ulutaga, vaqo na kena rogo. Sa rauta na lotu wale ga. Ia mo yaco mo tamata sucu tale. Vuki vua na nomu itokani toka e yasamu, kaya vua, sa rauta na lotu wale ga. Ei? Mo sucu tale. Yaga mo sucu tale. Ei? Yaga mo sucu tale. Ia na ulutaga eda tara tiko na siga nanoa. Ia na siga nidai, na ulutaga ena noda tiko ena siga nidai. Vaka tiko na kena rorogo. Mo veisau dina. Se mo veisau vakaoti. Rawa ni yaco mo tamata lotu vakayalo. Mo veisau dina. Mo veisau vakaoti. Veisau taucoko. Baleta me rawa ni ko yaco mo tamata lotu vakayalo. Be completely transformed to become spiritual worshipper. Ei? Mo veisau dina, veisau taucoko, kakua ni dua na ka e vo. Completely transformed, completely changed. Rawa kina ki vei iko mo tamata lotu vakayalo. Emeni, e? Ya na noda ulutaga na siga nikua. Veivuke vua na nomu itokani toka e yasamu, kaya vua, mo veisau taucoko. Kakua ni dua na ka e vakavo. Rawa ni yaco mo lotu vakayalo. Be completely transformed to become spiritually, to be spiritual worshipper. Ei? Oya e dua tiko na itukutuku, dua na bolebole sa koto ki vei keda ena siga edaidai. Ena rarama ni ulutaga sa wiliki, lesoni sa wiliki oti vei keda, na Joni na kena wase 3, na tikina e 4 ki na tikina e 6. Vakuri tiko ga mai na lesoni ena siga nanoa. Na lesoni e tauri tiko ga ena loma ni macawa oqo, au lesuva lesu tale. Na lesoni ni nodrau veitalanoa o Jisu vata kei Nikotimo. Nikotimo e dua na Farisi, Nikotimo e dua na tamata vuku, dua na turaga vakaitutu lelevu ena loma ni lotu vakaJiu. Ei? Tagede oya qai siro sobu o koya, rau veitalanoa kina kei Jisu. Da lai wilika toka mai na siga nanoa, da rogoca toka na siga nanoa, da rogoca tale toka ena yakavi ni siga nikua na kena wiliki tiko na lesoni, na nodrau veitalanoa, nodrau veitalanoa. Mai cava toka ena siga nanoa, nona sa vosa ko Jisu vei Nikotimo ena tikina e 3, Nikotimo, ke o na sega ni sucu tale, ko na sega ni raica rawa na matanitu ni Kalou. Unless you are born again, you cannot see the kingdom of God. Ia na siga nikua, toso vakalailai na nodrau veitalanoa ena tikina e 4, taroga o Nikotimo na taro oqo, Turaga, ena sucu vakaevei na tamata ni sa qase mai ko koya? Sa curu rawa ena kete i tinana me sucu tale mai? Kaya vua o Jisu, e dina, e dina, au sa kaya ki vei iko, kevaka ena sega ni sucu e dua ena wai kei na Yalo Tabu, ena sega ni curu rawa ki na matanitu ni Kalou. Sa vakayago ko koya sa sucu ena yago, sa vakayalo ko koya sa sucu ena yalo. Ei? Ia na veitalanoa e yaco toka na siga nikua. Dua na ka au vinakata meu vakananumi kemuni kina. Ni wilika toka na lesoni mai nanoa na siga nikua. Ni tovolea mada mo ni vakaduiduitaka na veivosa eso e cavuta ko Nikotimo kei na vosa nei Jisu. O na tovolea mo na compare-taka kina oya, o sa na rawa ni raica sara toka ga o iko na itagede ni nona bula vakayalo ko Nikotimo. Ei? Tagede ni nona bula vakayalo ko Nikotimo. Ei? Siga nikua, ena siga nanoa, vosa vua ko Jisu, Nikotimo, siga e tolu, ke o na sega ni sucu tale, iko na sega ni raica rawa na matanitu ni Kalou. Sucu tale. Vakayagataka tiko o Jisu na vosa oqo na sucu tale, born again. Nikotimo na nona vakanananu, na nona vakasama, tara tu beka ga me koya na literal meaning ni sucu tale. Sucu tale. Kaya vaqo o koya, me na sucu vakaevei na tamata? Me na lesu tale na kete i tinana? Kila, rogoca na nona ivakamacala, na nona taro o Nikotimo, sa rawa ni kila sara ga na ivakatagedegede ni bula vakayalo e toka kina. E dina ni vuku, e dina ni dua na turaga vakaitutu cecere ena loma ni lotu vakaJiu. Turaga vuku, turaga voli vinaka. E sega ni rawa ni vakamacalataka rawa tiko o koya na veiyatuvosa kei na veivosa eso a cavuta na Turaga. Ia sa rauta, baleta ni duidui ga na nodrau koronivuli, kena ikarua, duidui tale ga na terms e vakayagataka tiko na Turaga, ka sega ni taura vakavinaka tiko kina o Nikotimo na veika eso e vinakata tiko ki vua na Turaga me kila. E? Ia na veika e cavuta tiko yani ko Jisu, ya sara ga na ka dina sara ga vinakata tiko o Nikotimo. E? Ya sara ga na ka e dina vinakata tiko o Nikotimo me sotava, me raica. E? Okay, lesu, lesu tale. Nikotimo, kevaka o na sega ni sucu tale, o na sega ni raica rawa na matanitu ni Kalou. Sega ni sucu tale, na vosa vakayagataka tiko o Jisu, sucu tale, matanitu ni Kalou. Kaya vaqo o Nikotimo, ena sucu vakaevei na tamata ni sa qase tu? Me lesu tale, me lesu tale ki na kete i tinana me sucu mai? Ka tiko, veicalati sara ga na veitalanoa. Raica kina na ivakatagedegede ni duidui e koto vei rau na Turaga vata kei Nikotimo. Iko sa rawa ni raica tale ga e kea na ivakatagedegede ni nona bula vakayalo Nikotimo. Dina ga ni tamata vuli vinaka, dina tale ga ni tamata vakoroi ena nona bula vakayalo, very poor. E? Era gone, e? Very poor. Sega ni taura rawa o Nikotimo na vosa oqo na sucu tale. E? Sega ni taura rawa tiko o Nikotimo na cava na vosa oqo na sucu tale. Au sa vakamacalataka oti tiko na siga nanoa, na sucu tale na kena ibale rawarawa ga na cava? Veisau. E? Born again, na kena ibalebale rawarawa ga mo cava? Veisau. Change. Au vakamacalataka tiko nanoa e rua na vosa. Dua na vosa vaKirisi na metanoia, kei na vosa vaIperiu na shav. Metanoia, the change of mind. Shav, na change of direction. Kevaka eda kumuni rau vata na vakasama oqo, e rawa ni da kaya na sucu tale sai koya na veisau ni vakasama ni dua na tamata me lako tani mai na ca ki na vinaka, mai vei Setani ki vei Jisu, mai na butobuto ki na rarama. E tiko e loma e rua ya na vakasama ni veisau ni vakasama kei na veisau ni mua. Na shav, na kena ibalebale, the change of direction. Sa koto e loma ni vakanananu kei na vakasama kei na ivakamacala au sa solia tiko vei keda oya ena ka vinaka ni siga nikua, e? Rogoca tale, me lesu vakarua tale na tamata na kete i tinana me rawa ni sucu mai. Ya na nona vosa o Nikotimo. Vakayagataka o Jisu ena nona sauma na taro ya ena tikina e 5. Vakayagataka o Jisu na vosa na wai. Baleta ke cavuti na wai ena vei ira na Jiu era kila vakavinaka. Na wai is a symbol of purification, spiritual purification, cleansing, na veivutuni, repentance. E kaya vaqo o Jisu vua, okay, Nikotimo, kevaka iko e dina, e dina, kevaka o na sega ni sucu tale, vakayagataka o Jisu na wai. Ena wai kei na Yalo Tabu, iko na sega ni curu rawa ki na matanitu ni Kalou. Okay? Kolotaka yani o Jisu na wai, sa rawa ni taura rawa o Nikotimo. O, na wai ki vei ira na Jiu. Na vakasama ni veipapitaisotaki ki vei ira na Jiu, na wai sa ivakatakilakila ni dua sa vinakata na veivakasavasavataki, cleansing, e? Dua sa via vutuni, dua sa via veisau. Cavuta vua ko Jisu na vosa oqo. Ke na sega ni sucu tale e dua ena wai kei na Yalo Tabu, ena sega ni curu rawa ki na matanitu ni Kalou. Sa toboka rawa kea o Nikotimo, oi, qo na vakasama ni sucu tale e via cavuta tiko o Jisu. Vakasama ni nona veivutuni me veisau. Baleta ni sa vakayagataka tiko o Jisu e dua na term E rawa ni kila ko Nikotimo ni rau veitalanoa vata tiko kei na Turaga, ai? O wasea tiko na vakasama oqo me rawa ni matata tiko yani ki vei keda na vanua e basika tiko mai kina na vakasama ni wai oya, ai? Ena lesoni qo. Noda ulutaga tiko ena siga edaidai, mo veisau dina, ai? Veisau vakaoti, veisau taucoko me rawa ni ko yaco mo tamata vakayalo, ai? Kena ibalebale ena siga nikua, na ka ga via kaya tiko o Jisu vei Nikotimo, Nikotimo, iko me na veisau taucoko. Completely change, completely transform. Me rawa ni ko tamata lotu vakayalo. E veiweka dina tiko ni da tovolea meda vaqaqa ka vakaraica ka vakilia vakatitobu. Deep dive into the text. Na raica sara ga kina. Tovolea tiko o Jisu me vakania na nona vakasama, na nona qavokavoka. Nikotimo me kila na cava na ka e vinakata me tukuna tiko ki vua. Ia na message levu e via kaya tiko o Jisu vei Nikotimo, veisau ga. Transform. Veisautaka. Na ivakarau ni nona vakasama, na ivakarau ni nona rai, na ivakarau ni nona bula me rawa ni yaco ki vua. Vakasama ni dua na tamata bula vakayalo e vinaka, ei? Lotu vakayalo. Na taro e tiko, mataqali tamata vakacava se koya na tamata veisau dina? Ei? Mataqali tamata vakacava oya na tamata sa veisau vakaoti na nona bula? What kind of person is a truly transformed being? Mataqali tamata vakacava na mataqali tamata oya sa veisau dina? Dua beka na tamata sa papitaisotaki, tabadromuci? Dua beka na tamata sa vakatoboi oti ka sa siga dina, me vaka vei keda na lotu Wesele? Dua beka na tamata sa sega ni vakatavako, sega ni vakatavako, sa sega ni gunu yaqona, sa sega ni gunuva na yaqona ni vakavalagi? Dua beka na tamata, tamata dau lotu, sega ni calata e dua na gauna ni lotu? Taroga tiko na taro. What kind of person is a transformed being? Mataqali tamata vakacava ko na mataqali tamata vaqo? Sa veisau dina, sa veisau taucoko na nona bula. Me sa yaco ko koya me tamata lotu vakayalo. Mataqali tamata vakacava oya? Dua beka na tamata e maroroya o koya na siga Vakarauwai me siga ni nona vakacecegu? E dua beka na tamata e maroroya o koya na Siga Tabu me siga ni nona vakacecegu? E dua beka na tamata e kauwaitaka o koya na bula vakavanua? Taro levu eda vakataroga tiko ena siga nikua. What kind of person is a truly transformed being? E? Mataqali tamata vakacava? Koya sa tabadromuci? Dua beka sa vakatabui me siga dina? Koya beka oya na tamata sa veisau dina? Koya beka oya na tamata koya e tarogi tiko ena taro oqo? Dua beka sa sega ni gunu yaqona, sega ni vakatavako? Dua beka sa sega ni gunuva na yaqona ni vakavalagi? Is that person a truly transformed person? Dua tiko na taro bolebole e tarogi tiko kina na siga nikua. Ia au na vinakata meu na sauma toka mada ga mai na iVola Tabu. Na tamata, na bula ni dua na tamata sa vakasucumi vakayalo ka vakatara me yaco tiko ga ki vua na veivakavoui ni Kalou ena nona bula. Sa yaco me sucu vou na yalona, na lomana, kune na revurevu ni nona sucu vou ena nona bula, na nona itovo, nona ivosavosa. Ia, na tamata koya e tarogi tiko ena taro, mataqali tamata vakacava ya? Qo na tamata, na bula ni tamata sa vakasucumi vakayalo, a born again person. Dua na tamata sa sucu vakayalo, oti sa qai vakatara koya me yaco tiko vua na cakacaka ni veivakavoui. Continually changed by God, continually transformed. Rawa ni yaco o koya me dua na tamata vou vakavakasama, sa vou na nona rai, sa vou na nona ka kece ga. Matai ni Korinica 5:17, kaya kina ko Paula, ni sa tu vata kei Karisito e dua na tamata sa qai cava? Buli vou. Sa cava? Lako tani na ka makawa, raica sa yaco me vou na ka kece ga. Emeni. E a sara ga na tamata buli vou ka taroga tiko ena taro oqo, what kind of person is a truly transformed being? Mataqali tamata vakacava? Koya na tamata sa veisau dina, sa veisau taucoko me rawa ni yaco me lotu vakayalo. Kaya ko Paula na nona vosa, ni sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai cava? Buli vou, sa lako tani na ka makawa, sa cava? Raica sa yaco me vou na ka kece ga. Ia na tamata vakayalo. E vakatara o koya me vakasucumi koya na Yalo Tabu. E vakatara ko koya me tomana na Kalou na cakacaka ni veivakavoui kei na nona bula e loma. Au nuitaka ni loma ni macawa oqo, rawa ni yaga ki vei keda na isoqosoqo lewe ni lotu e Centenary, na ivakavakoso ni lotu e Bagasau, ni da na rawa ki vei keda kevaka o vinakata mo rawa ni yaco mo tamata lotu vakayalo. Ena yaga ki vei iko, vakatara na cakacaka ni Kalou me vakasucumi iko vou na Yalo Tabu ena nona kaukauwa kei na nona gaga. Emeni. Roma 12:12, ka kila kina ko Paula na nona vosa. Dou kakua ni vakatautauvatataki kemudou kei ira era sa vuravura, ia mo dou mataqali ga ni sa vakavoui na yalomudou, mo dou kila rawa kina na loma ni Kalou, koya yaga, koya vinaka, koya cava? Ia, koya vinaka sara, e? Vakavoui na yalomudou, mo dou kila rawa kina na loma ni Kalou, koya vinaka, koya yaga ki vei keda ena noda bula ena veisiga. Ia na tamata sa veisau dina, e? Koya e tarogi tiko na taro oqo. Jisu na nona vosa e kaya o koya, lomani Jiova na nomu Kalou ena cava? Lomamu taucoko, yalomu taucoko, kaukauwa taucoko, nomu nanuma kece ga. O sa qai lomana na kai nomu me vaka ga na nomu lomani. Emeni. Ia, au sauma tiko ga e tolu ga na tiki, vuqa tale tiko na veitiki ni Vola Tabu, era koto ni Vola Tabu. E rawa ni ra sauma ki vei keda na taro au taroga tiko ni siga nikua. Na mataqali tamata vakacava oya na tamata sa veisau dina ka veisau taucoko? Ia na mataqali tamata, kaya ko Paula, tu vata kei Karisito sa qai buli vou na nona cakacaka na Kalou levu na Yalo Tabu. Jisu Karisito na nona sa tiko ena bula e loma ni dua na tamata. Veisautaki koya, sa vou. Koya kaya kina ko Paula ena Roma 12. Kakua ni vakatautauvatataki kei kemudou kei ira vuravura. Taleitaka ga ni sa vakavoui na yalomudou. Oya na tamata sa vakavoui na yalona, na nona vakasama, na nona nanuma. Tamata e kaya ko Jisu, koya sa lomana na Kalou ena lomana taucoko, ena yalona taucoko, ena nona kaukauwa taucoko, kei na nona nanuma kece. Ya sara ga na rairai ni tamata. Koya via vosa tiko kina ki vei keda ena taro au taroga tiko ena siga nikua. Na irairai ni tamata vakabauta cava eda via bulia tiko na lotu vaKarisito? Au taroga tiko na taro oqo. Na irairai ni tamata lotu vakacava eda vinakata meda bulia cake tiko na lotu vaKarisito edaidai, ka da nuitaka ni rawa ni maroroya ka vakuria na mission ka talai kina na lotu me cakava, se koya me veivakalotutaki? Ei? Mataqali tamata vakacava oya? A bolei tiko na lotu vaKarisito ena gauna oqo. Bolei sara tu ga na lotu vaKarisito ena gauna oqo. Ena itovo ni bula sa tu ena loma ni noda lotu. Ei? Sega wale ga ni lotu Wesele, lotu vaKarisito. Ei? Sa vaka e dua tu na norm tu ena loma ni lotu, se koya na bula ni veibasuraki, na bula ni veidusi, bula ni veivakasewasewani vakaivavakoso ni lotu, na yago i Karisito. Ei? Sa vaka e dusi tiko na ka eda cakava tiko e dua na ivakatagedegede ni vanua sa yacova toka na noda bula o keda. Ni dua e tukuna e dua na ka, defend-taki koya e dua. Ei? Sega ni rawa ni galu, sega. Defend. Defend-taki koya. Sa vaka e vovotu tiko mai so na itovo yago ni bula ni veisei, ni veiqati. Ka sa vaka e dusi tiko e dua na draki ni bula eda sa lako curuma ena gauna oqo. A rawa yale tiko ira na vo ni veisoqosoqo lotu, veibasuraki tiko ena gauna oqo na lotu vaKarisito. Emeni. Bulai tiko kina na noda bula ena gauna oqo. Taroga tiko kina na taro. Mataqali tamata lotu vakacava? Koya na tamata lotu sa veisau dina, sa veisau taucoko, sa veisau vakaoti sara ga. Ei, noda ulutaga tiko na siga nikua. Mo veisau taucoko, mo veisau dina, me rawa ni yaco mo tamata lotu vakayalo. Ei? O rawa ni tamata lotu vakayalo. O vakasarava toka e vuqa na ka eda sa lako curuma tiko na lotu vaKarisito ena gauna oqo. Vei au vaka tiko na ka au raica. Ni lotu vaKarisito vaka e fail tiko i Viti, e. Fail ena dua na yasana. Ena rarama ni vakasama ni vaka eda sa veivakamatalotutaki. Na vakayagataka tiko na vosa oqo, denominalization, e? Ka da sa sega ni cakava na cakacaka ni veivakalotutaki, evangelism, e? Se evangelization. Keda sa veivakamatalotutaki ka sega ni veivakalotutaki. Na ka au sarava toka, keda sa vaka eda qara vata tiko vaqo i loma, da sa sega ni qara i tuba. Ki vei ira era tawa lotu vaKarisito, meda vakalotutaki ira, sa vaka eda veiqaravi toka ga vaqo i loma. Tu kece eda qai qara ki loma. Vakaloloma ga na ivavakoso lewe ni lotu. Donu, e? Vavakoso lewe ni lotu, vakaloloma. Baleta eda sa kuitaki ena dua na tolo ni gauna, sa vaka e lomatarotaro tale ga kina na ivavakoso lotu, e vei e dina, koya e vei koya e lasu. E sa bulai tiko kina na noda bula ena siga nikua, ena rarama ni ulutaga oqo. Loma ni macawa oqo, ena yaga mo veisau, ulutaga tiko ni siga nikua, mo veisau dina, veisau vakaoti me rawa ni yaco mo tamata lotu vakayalo. Vei au, au rawa ni vakadeitaka ni dua sa tamata lotu vakayalo, se mani vakacava na cagi e lako curuma, ena sega vakadua ni takili vakadua, baleta na yalona e kele tu ki vua na Kalou, koya e sega ni yavalati rawa. Emeni. Ena vaka beka na ka e kaya na daunisame, vaka na ulunivanua ko Saioni e cava, sega vakadua ni yavalati rawa. Se mani vakacava na kui ni cagi ni veisau, toso e lako curumi Viti, se lako curumi vuravura, lako curuma na bula, ena tudei na tamata sa lotu vakayalo, baleta sa veisau dina, sa vakila tiko kina na nona bula na dina ni ka e cakava tiko. Sa vakabulai dina sara, e? Au a wasea tiko na siga nanoa, ena rarama ni ulutaga au wasea tiko na siga nanoa, au kaya tiko vaqo. Sa kua ni lotu wale ga na tamata veisau. Au wasea tiko e dua na itukutuku, kaya tiko vaqo. Kila, ni gauna ko sa veisau dina kina, o sa na vakila na nomu vakabulai. Na ka kece ko cakava tiko qo sa na vakaibalebale sara ga vei iko. Emeni. Nomu soli ka, nomu qarava tu na cakacaka, nomu lakova tu na lotu se tau na uca, iko cakava tu, iko na cakava tu ena dela ni nomu cakacaka kei na nomu marautaka tiko. Baleta iko kila tiko na ka iko cakava tiko qo e vaqaqacotaka tiko na cava? Nomu veiwekani vata kei na Kalou. Ia ni gauna eda sega ni se vakabulai kina, ko na ka kece qo iko na cakava ena voraki. O, sa baci lako mai qori e dua na soli, sa baci dua na ka qori, sa baci dua puleta. Veiveisau na ka ko sa cakava tu ga ena voraki. Ia ni o cakava tu e dua na tamata sa vakabulai, ko na marautaka, taleitaka tiko. E? Donu, e? Au via veivakananumi tiko ga kina vei keda na ivavakoso lotu, vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena siga edaidai, na draki kei na kui sa lako curuma tiko Viti. Me vaka au kaya oti tiko mai, e dua na draki sa toso tiko qo, sa vaka e cici vata ka vaka tale ga sa malumalumu yani na cakacaka ni veivakalotutaki ena loma ni lotu vaKarisito e Viti, baleta sa vaka e kaukauwa cake mai na cakacaka ni veivakamatalotutaki. Ei? Cakacaka ni veivakamatalotutaki qo e tokitaka ga na tamata lotu vaKarisito qo ki na dua tale na cava? Dua tale na isoqosoqo lotu. Ei? Kevaka o ni na raica tiko na ka yaco tiko, ira vaka tiko ga ya na ka yaco tiko. Ia na taro tiko, e dua li na veisau sa yaco? Dua li na veisau sa yaco? E lailai sara beka na veisau sa yaco. Ia e levu ga sa tu vakadua, stagnant na noda toso kei na noda veivakalotutaki. Baleta na sa qara vata e loma ka sa basika mai e so na draki ni tovo vakayago, tovo vakayago, bula ni veidusi, na veiqati, draki ni noda veitalanoa, sa vaka e dusia tale ga na ivakatagedegede ni noda bula vaka. Au via veivakasalataki kina ena yakavi ni siga nikua, ki vei kemuni na o kei keimami, vei kemuni na ivavakoso lotu e Centenary ena siga nikua, noqu ivakasala ki vei iko, me vaka au a kaya tiko na siga nanoa, na inaki ni loma ni vosa ni Kalou oqo e vica na ka. Dua, veidusimaki, veivakasalataki, veivakaroti tale ga, ka veivakayaloqaqataki tiko na noda ilakolako. Na ka au vinakata meu na dusia ena siga nikua oqo. Kevaka iko dau toso tiko, toso. Lotu toso. Au nuitaka loma ni macawa oqo, nuitaka ni vakadeitaki iko, dabe vakadua. E? Dabe vakadua. A rauta na toso. E? Au nuitaka loma ni macawa oqo, dabe vakadua. Kakua na toso. Dabe vakadua ena lotu ko iko sa tiko kina oqori. Dabe vakadua. Baleta na cava? Ena lotu iko dabe tiko kina oqori e rawa ni ko kunea kina na ka ko iko vakasaqara tiko. Rawa ni kunei Jisu kina. Se lotu cava ga iko lotu tiko na, dabe vakadua. Baleta e rawa ni ko kunea na Karisito oqo ena lotu oqo o tubu cake kina. Rawa ni o yaco me dua na tamata kaukauwa, tamata qaqa. Kevaka e sega, loma ni nomu veitokiyaki, loma ni nomu veitosoyaki, o na rawa ni calati Jisu kina. Ka calata tale ga kina na ka e kauta tiko mai o Jisu me sotavi kina na nona bula kei na nomu ilakolako. Au nanuma ni yaga meu lesuva tale mada i muri vei kemuni na ivavakoso lotu. E sega tale tu ga ni ka vou ena vuravura oqo na bula ni vakasaqaqara e vakasaqara tiko kina na tamata. Sega ni ka vou. Ni oti na nona lutu na tamata mai Iteni, ka kauta laivi na Kalou na ka kece ka solia ki vua na tamata. Kauta laivi vua na kaukauwa, kauta laivi vua na power, na authority, kauta laivi vua na nona need, kauta laivi vua na nona likeness, nona identity, nona purpose ki na tamata. Na gauna e kauta laivi kina na Kalou na ka kece oya, na gauna sa talaidredre kina na tamata, sa qai cumu vaqara, vakasaqara tu na tamata ena vuravura oqo. Sega ga ni bula tu, ia sa lako calacala, sa lako calacala. Baleta sa kauta laivi na Kalou na ka e nona, ka me vakayalomatuataki koya kina, identity, na purpose, needs and power, na authority. Kauta tani kece na Kalou. A qai lako tu na tamata, tamata wale sara ga. Lako tu ena vuravura sa lako calacala. Ko na vakasaqaqara se cakava tiko mai na tamata oya, na gauna oqo se vakasaqara tiko. Tolu ga na ka e vakasaqara tiko na tamata ka solia vua na Kalou mai na ivakatekivu. Dua, na nona need. Ka me bula kina. Na bula vakacegu. Sa bula oti na tamata, qai solia ki vua na tamata qo. Lewa na ika, lewa na manumanu, lewa na ka kece ga e tiko qo. Bula kina. Oti sa qai solia vua na authority, na power, lewa na ka kece ga qo. A sa soli oti ki vua na nona identity. A buli na tamata me cava, veiucui vata kei na Kalou. Ko kece oya na gauna e volavola ca kina na tamata qai kauta laivi. Gauna e kauta laivi kina na Kalou na ka kece oya, tu wale sara tu ga na cava, na vakasaqaqara se vakayacori tiko mai na gauna oya na loma ni were, se vakasaqara tiko ga na tamata me yacova tiko mai na gauna oqo. E tolu ga na ka e vakasaqara tiko na tamata ena vuravura oqo. Need, power and identity. Purpose. Me yacova tiko mai na gauna oqo. Ena loma ni nona vakasaqara tiko mai na tamata oya, qai mai vakasucumi kina ka sucu kina na lotu. Religion. Qai mai basika kina na lotu, ko sa ra tu i vuravura na gauna oqo. Hindu, Buddhism, Shintoism, na lotu vakaJiu, wili kina na lotu vaKarisito. E basika na lotu, veilotu oqo ena nona sasaga na tamata me tatakube kina dua na vanua me sotava ka rawata kina na vakacegu ena loma ni tawa vakacegu ni sa kauta laivi na Kalou na ka e nona. Na saqara tiko mai ya me yacova tiko mai na gauna. Eda vakavinavinaka ki vei keda ni kauwaitaki keda tiko na Kalou. Kila na Kalou na sega ni dua na vanua ena tawara kina na tamata oqo ena bula ni nona vakasaqara. Tauyavutaka na veisoqosoqo lotu to, veisoqosoqo lotu eso. Ka bulia na ivalavala kei na iwalewale ni sokalou. So era vakalou ki na vula, so era vakalou ki na vatu, so era bulia e dua na ibulibuli ni dua na tamata era dau raica me ra cuva ka qarava. Na lotu vaKarisito, eda sa ravi ki na ivakavuvuli nei Jisu Karisito. O ira na lotu vakaJiu era sa toka ga ena ivakavuvuli, ena lawa ka soli ki vei ira na Isireli, era sa toka ga i kea. Me yacova tiko mai na gauna oqo. Ia na kena basika cake na veilotu oqo e votu tiko ga mai ka vakasucumi mai ena gagadre ga ni tamata ena nona vakasaqara e dua na ka me tao kina me rawa ni rawata kina na nona bula. Ia na ka ga e vakasaqara tiko na tamata, need, power, identity and purpose. E ga na ka e vakasaqara tiko na Tamana me yacova tiko mai ena gauna oqo. Ei? Ia na loma ni nona mai tu, ena bula tu ena loma ni lotu ya, sega sara ga ni rawata kina na tamata na vakacegu. Kila na baleta na cava? Baleta ga na lotu e rawa, sega ni rawa ni solia na vakacegu ki na bula ni tamata. Ei? Religion cannot provide peace to man. Sega ni rawa. Sega ni rawa ni solia na vakacegu. Baleta na cava? Baleta na lotu e sega ni matanitu ni Kalou. Religion is not the kingdom of God. Donu, e? Jisu, eda vakavinavinaka, na Kalou sa qai takoso e koya loma ya, qai solia na Luvena mai sucu, mate, tucake tale, me voli kina na bula ni tamata, me rawa ni da voli mai na ivalavala ca eda a tu kina. Jisu na nona vosa ena Maciu 6:33. Cava? Ia dou vakasaqara taumada na cava? Matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, na qai cava? Qai soli ki vei kemudou na ka kece ga oqo me cava? Kena ikuri. Qai vosa ko Jisu, kevaka e vinakata na tamata tawa vakacegu oqo me sotava na gagadre me rawa ni rau sotava na vakacegu ni yalona, e kaya o Jisu, seek first the kingdom of God and his righteousness. Koya ga ya. E? Koya ga ya me vakasaqara. Ni gauna sa sotava kina koya na matanitu ni Kalou, sa sotava na ka kece ga me baleta na nona bula. Sa rawata o koya na nona need, sa rawata o koya na power, sa rawata tale ga o koya na identity and purpose, na ka ka vakayalia mai na were ko Iteni, e restore-taki ki na bula ni tamata na gauna ga e kunea kina na value-taki ni Kalou ki na bula e loma ni dua na tamata. Emeni. Vei keda na ivavakoso lotu ena siga nikua, se mani vakacava na bula ni yaluma, na druka, vakasaqaqara, iko vakasaqaqara kina vakavuvale, se tamata yadudua, vakavanua, se vakoro. Na yaga ki vei keda na siga nikua, au tataunaka vei keda, ke o sega ni sotava na vakacegu, iko vaqara tiko e dua na ka e cecere cake, se koya na matanitu ni Kalou, nona veiliutaki na Kalou ki vei iko. Sa o rawata na matanitu ni Kalou, sa rawata na ka kece ga. Emeni. Io. Ke o na calata tiko na matanitu ni Kalou, o na calata na ka kece ga. Au nuitaka tiko ni na veivakauqeti tiko vei keda na rarama ni vakasama oqo ena siga nikua. Nuitaka. Dabe ena lotu iko lotu kina oqori. Vakasaqarai Jisu. Ni sa yaco ki vei Jisu, o koya na sala, na vu ni dina kei na vu ni bula, o koya na sala ki na matanitu ni Kalou. Sa na yaco vei Jisu, sa yaco ki na matanitu ni Kalou, sa yaco ni matanitu ni Kalou, sa rawata na ka kece ga. Restore-taki vei iko na ka ko vakayalia mai na were ko Iteni. Tini kina na vosa o Jisu, kaya, dolava mai vei au, koi kemudou vaya dou sa oca, colata na icolacola bibi, au na qai cava? Vakacegui kemudou. Vakataqara vei kemudou noqu ivuo, vuli vei au niu sa yalomalua ka yalomalumalumu. Dou na kunea kina na vakacegu ni yalomudou, ni sa rawarawa na noqu ivua, mamada na noqu icolacola. Ni ko kunei Jisu, sa kunea na matanitu ni Kalou. Ni ko sa kunea na matanitu ni Kalou, ko sa kunea na bula vakacegu iko vakasaqara tiko. Na vakacegu ena sega ni solia vei iko na lotu. Na vakacegu e sega ni solia iko vuravura. Au wasea tale tiko na ka au sa dusia oti tiko mai. Ia ga meu vakabibitaka tiko vei keda na siga nikua. Au a dusia tiko vakalailai na siga nanoa. Lotu ena sega ni rawa ni solia vei keda na bula vakacegu. O cei ga na solia ki vei keda? Jisu, se kei na nona matanitu, na matanitu ni Kalou, e? Religion cannot give you peace. Se lotu cava ga, se lotu cava ga. Se mani vakacava na kena fancy, se mani vakacava na levu ni nona iyau, sega ni rawa ni solia rawa ki vei keda na vakacegu. E? God alone and his kingdom able to give peace to every mankind regardless of who they are. E? Kena ibalebale au via vakauqeti keda tiko kina vei kemuni na ivavakoso lotu ena siga nikua. Lotu cava ga iko tiko kina, toka, toka vakamalua i kea. E? Toka vakamalua, lotu sara. E? Cakacakataki iko mo yaco ki vei Jisu. Ni ko sa yaco ki vei Jisu, ko sa na yaco tale ga ki na matanitu ni Kalou. Ni ko sa rawata na matanitu ni Kalou, sa rawata na ka kece ga o vakasaqara na nomu bula. Ragone, qo e dua tale na noqu ivakasala ki vei kemuni. E? Sasagataka na nomuni bula mo ni rawata na cava? Na cava ka tiko yani? Matanitu ni Kalou. Taroga tale vei au, talatala, cava na matanitu ni Kalou? Na matanitu ni Kalou na nona veiliutaki na Kalou. E? Kena ibalebale mo rawata me sa mai liuliu ni nomu bula o cei? Jisu, na nona matanitu. Na gauna ga sa tu kina ki vei iko na nona matanitu, automatically nona itovo ena basika ki vei iko. Na vua ni Yalo Tabu, na loloma, na reki, na vakacegu, na vosota vakadei, basika mai ki na nomu bula. Kei kena ikuri tu ga yani na vuli vinaka, na cakacaka vinaka kei na ka kece ga. Emeni? Emeni. E? Au vakanuinui tiko vei kemuni ragone ena siga nikua. A lako curuma tiko Viti dua na gauna bolebole vei kemuni na itabagone. Eda vakara na cava na kena iwali ni leqa? Na Kalou, Jisu Karisito, sa iwali ni leqa ena gauna bolebole eda lako curuma oqo. E? Au a veitataunaki tiko mai, au kaya tiko, na lotu iko sa dabe toka kina qori, dabe kina, vakasaqara na nona matanitu na Kalou. E? Ena Luke na kena wase 17, 20 kei na 21. Tikina 20, a taro tiko ira na Farisi vei Jisu, ena yaco mada mai ena gauna cava na matanitu ni Kalou? Vosa ko Jisu ena tikina 21, e kaya tiko vaqo o koya, koya ena sega ni yaco mai me vaka na ka sa laurai. E? Qai kaya o Jisu na nona vosa, ena sega tale ga ni kainaki raica e ke se raica i ka, ni sa tu ga e lomamudou na matanitu ni Kalou. No will say it is or that is, because the kingdom of God is in your midst. A tu ga e ke. Sega ni ka mo lai raica mai na lotu ya. Sega ni ka mo cici mai kena lotu e Selema me raica kina. Sega ni ka mo cici ni Kavitu, se cici na New Methodist, se cici na AG, se cici ki na Katolika mo vakasaqara kina. Na matanitu ni Kalou, e kaya o Jisu, kila tiko, na matanitu ni Kalou e tu ga i vei? Lomamudou. Emeni. Qai cava da veikadayaki kina ni tu ga na matanitu ni Kalou e lomada? Emeni. A rauta na kada, a rauta na toso, tu vakadua na lotu eda tiko kina, vakasaqara mo rawata na matanitu ni Kalou. Na matanitu ni Kalou sa tu oti tu, e inbuilt ki na noda bula na tamata. Tu kina na nona vale. Koya e kaya kina na iVola Tabu. Na cava? Noqu vale na cava? Madra na tamata. Ena vanua e tiko kina na Kalou. Vanua sa tiko kina na Kalou, e tiko kina na nona matanitu. Emeni. Au veivakauqeti, au veivakasalataki ki vei keda na siga nikua. Baleta sa dua tiko na ka ni oca, au kila, au veivakasalataki tiko. Au a dusia tiko na, au a veivakasalataki tiko vaqo ena dua na noqu tabacakacaka au yaco yani kina. Au vakila na oca ni tamata. Na lewe ni vanua, na ivavakoso lotu. E vitu na isoqosoqo lotu era tiko i kea. Sa rogoca tu na italanoa na nodra sa cici vaqo, era ciciva na veivakalotutaki ya, era papitaiso ke, era curu ke, so era papitaiso vakarua, vakatolu. Era toso ki na lotu qo, era toso ki na lotu qo. Au raica ke vei ira na nodra oca. Stress. Kila ni ra vakasaqara na vakacegu. Qo na noqu itukutuku tiko ki vei ira ena siga oya. Au sa qai tovolea meu convince-taki ira ena vakasama qo, qo e kaya tiko vei ira na vosa qo. Noqu lako mai qo ena loma ni nomuni vanua, ni kakua ni raici au ni dua na italatala ni lotu Wesele. Ni raici au ni dua na tamata ni Kalou, kacivi ke me rawa ki vei kemuni na bula. Au sa qai loma ni ono na vula, au sa qai lako tu ga kina na noqu masumasu, na noqu lolo, lako tu ga kina na noqu caka vuli, na veisiko, au qai sikovi iratou na lewe vitu na Au sa qai kerei ira, qai kaya tiko vei ira, au kerei kemuni meda veitalanoa mada. Meda mai veitalanoa mada. Au sa qai wasea vei ira, au qai kaya tiko vei ira, dua na tamai vakalevu e tu ena loma ni vanua oqo. Ia, au raica tiko yani na lotu ni dodonu me qarava na cakacaka oqo. Ia niu raica yani na lotu, au raica tale ni dua na tamai vakalevu kila ni bula ni dua na tamata e veivutuni sai koya me na tabadromuci ena wai. Qai kaya o Jisu vua, Nikotimo, ena sega wale ga ni wai. Wai plus Yalo Tabu, iko na qai rawa ni cava? Curu kina ki na matanitu ni Kalou. Ia. Qo dua na vanua eda dau veibataka tu o keda. Ei? Dau veibataka tu vei keda na lotu vaKarisito. So ra kaya, e a na ka au sotava ki na noqu tabacakacaka lako yani kina. Au caka vuli 11 na siga, au sa tarogi mai vei au, talatala. Dua na taro. Na papitaiso, kevaka au na papitaiso, kevaka au sega ni papitaiso, au na sega ni rawata na bula. Taro vaitamera, na taro sa tarogi vei au ni siga. Au sa qai tevuva, au vakamacalataka. Ei, au qai tukuna vua, na vakabulai vakayalo ni dua na tamata e cakacaka ga ni Kalou. Emeni, ei? E rua ga na iyaragi. Two agents of change ni Kalou e tiko vuravura. Na vosa ni Kalou kei na nona Yalo Tabu. Rau oqo rau dau vakayavalata, vakavurea na veisau ki na bula e loma ni dua na tamata. E rau Kalou vakataki koya. E Kalou na Yalo Tabu, e Kalou na vosa. Rau oqo rau dau vakavurea na bula ni veisau ki na bula e loma ni dua na tamata. Ei? Au wasea tiko vakamatailalai na vakasama oya, baleta me rawa ni matata kina ki vei keda. Me rawa matata tale ki vei ira na cauravou kei na goneyalewa au veituberi tiko vei ira na siga oya. Au sa qai kaya ki vei ira. Matai ni Pita na kena wase e 1 na tikina e 23, e vaqo na vosa nei Pita. Ni dou sa sucu tale, e sega ina sila sa vuca rawa, ena vosa ga ni Kalou ko sa tudei ka tawamudu. Ei? Au tukuna, a rawa ni kauta laivi ko Jisu na vosa na sila. Sila na ka vakacava? Sila na ka cava? Da kila na sila, ka vakayago iko rawa ni tara na sila. Na wai iko rawa ni tara, ka vakayago. Ka vakayalo ga na Yalo Tabu kei na vosa ni Kalou. Ei? Ni dou sa sucu tale, sega ena sila sa vuca rawa. Oqori ga na ka sa tawa vuca rawa. Na vosa ni Kalou sa bula ka tudei ka tawamudu. Au wasea tiko ena siga. Au vinakata tale meu wasea ki vei kemuni ena siga nikua. E rua ga na ka e rau dau cakava na cakacaka ni veivakavoui ki na nomu bula, ki na bula ni dua na tamata se bula ni dua na vuvale. Na cava? Yalo Tabu kei na vosa ni Kalou, e rau Kalou vakataki koya. Rau ga ya rau cakava tiko na cakacaka ni veisau. Ia na cava na wai? Cava na wai? Na wai era dau vakayagataka, au, vei ira na lotu Jiu. Vakayagataka na wai me ivakatakilakila. Na wai na ivakatakilakila ni ka sa cakava na Kalou ena bula e loma ni dua na tamata. Emeni, e? Au qai tukuna tiko vaqo. Kevaka ena sega ni dina na ka e rau cakava na Yalo Tabu kei na vosa ni Kalou ena bula e loma ni dua na tamata, ena sega ni betena na ka vakayago. Ena dau dina na ka vakayago kevaka sa vakaibalebale na cava? Dina na ka e cakava na Kalou ki na bula e loma ni dua na tamata. Vakatale kina na noda vakatabui me sega ni dina. Kevaka e sega ni dina na nomu veisau, kevaka o sega ni soli iko taucoko ki na vosa ni Kalou kei na Yalo Tabu, ena sega tale ga na betena na veivakatikori se veivakatabaki, tabaki ena itutu vakasiga dina na loma ni lotu Wesele. Sa vaka e dua na siga dina boko. Waste time. Kevaka e yali kina na cakacaka ni Kalou ki na bula e loma ni dua na tamata. Emeni. Au nuitaka ni o ni sa taura rawa na ka au vinakata meu vosa kina siga. E kaya tiko o Jisu vei Nikotimo, Nikotimo, kevaka o na sega ni sucu tale ena wai plus Yalo Tabu, o na sega ni curu rawa ki na matanitu ni Kalou. E kaya vaqo o Jisu na nona vosa, sa vakayago ko koya sa sucu ena yago. Refer lesu o koya ki vei ira na Jiu. Baleta ni ra cakava na papitaiso ena vakasama vakayago, qai kaya o Jisu, ia ena vakayalo ko koya sa sucu ena yalo. Emeni, e? Noda ulutaga tiko ena bogi vinaka ni siga nikua, o veisau dina. Mo rawa ni yaco mo tamata lotu vakayalo dina. Ena rarama ni vakasama ni veiyasai oqo, na veisau dina se veisau taucoko, se koya nona sa vakasucumi vou e dua na tamata ena vosa ni Kalou kei na nona Yalo Tabu. Sa rawa ni yaco kina e dua na tamata me lotu vakayalo. Au nuitaka ni na basika cake e vuqa na tamata lotu vakayalo ena loma ni soqosoqo lotu ena Centenary. Ni da sa vakatara na cakacaka ni Kalou na Yalo Tabu kei na nona vosa me tara ka curuma na noda bula, veisautaka me basika mai na tamata dina. Rawa ni basika na noda bula kei na noda ilakolako ena veisiga. Au nuitaka tiko ni vakarau meda vakacavara tiko na ivunau ena yakavi ni siga nikua ena rarama ni ulutaga. Veisau dina, veisau taucoko, baleta me rawa ni yaco mo tamata lotu vakayalo. Au vakasamataka veitalanoa rau veitalanoa kina ko Jisu ena Joni na kena wase 4. Mai Saika kei na marama oya. Rau veitalanoa vata kei na marama o Jisu. Kaya vaqo o Jisu, kaya vaqo na marama. Ira neimami qase dau lotu ki na ulunivanua oqo, se mai Jerusalemi. Ai? Qo na vosa nei Jisu vua, qai kaya vua o Jisu vua, ena yaco mai na gauna ena oti na lotu ena ulunivanua oqo, ena oti na lotu mai Jerusalemi. A Yalo na Kalou, ko ira sa via lotu vua, e dodonu mera cava? Lotu vakayalo ka vakaidina. Au nuitaka ni na susuga cake na valenilotu e Centenary na tamata lotu vakayalo. O sa rawata rawa ya, ka kece o cakava ena vakayalo. Ei, ka kece o cakava ena vakayalo. Ni o tuva senikau, o cakava tiko e dua na cakacaka oya, cakacaka vakayalo tiko vei, karua tiko ni ko vunau. Dou rawa, e? Ni o cakava tiko na nomu itali, ni nomu vunau, na cakava tiko vakayalo. E vaka tiko e dua na ivunau, e dua na itukutuku, dua na message ki vei iko. Se nomu soli ka, se cava ga na ka iko cakava, o sa cakava tiko vakayalo. Marautaka. Marautaka ko na yalo vakacegu tiko kina, nomu cakava tiko kina na nomu cakacaka. Ei? Au nuitaka tiko ni vakarau mai vakacavari tiko na noda dau lotu ena siga nikua. Au nuitaka tiko ni na vukei keda tiko kina na Yalo Tabu. Ei? So beka era na taroga na taro qo. Ia kaya o Jisu, wai kei na Yalo Tabu. Okay. Au taroga tale na taro qo. Ia cava na vuna e sega ni kaya kina ko Jisu vua na tamata mataboko, na tamata daubutako ena delana mai Kalivari? Ni gauna sa veivutunitaka kina na nona bula. Rawa, kei nanumi au. Ni ko ni sa lako e ki na nomuni vanua, qai kaya vaqo o Jisu vua, edaidai ga daru na tiko kina mai. Sega ni kaya vaqo o Jisu vua, tekivu tale. Vakasaqara e dua na vanua oqori mo lai papitaiso rawa ni bera ni o mai lili tale ke. Donu, e? A cakava o Jisu vua, e sega? Sega. Lili toka ga i kea, mai kea ga. Mai kea ga ki Parataisi. Sega ni curuma dua na isoqosoqo lotu. Sega tale ga ni papitaisotaki, baleta na cava? Rogoci au, na ivuku ni tukutuku e dusia na vakasama oqo. Na noda vakabauta na Kalou. Ya na ka e cava? Ya na ka e link-taki keda na noda rawata na noda vakabulai. Ei? Efeso 2:8, au wasea tiko ena siga nanoa, ei? Eda vakabulai baleta na cava? Na veivakabulai, nona isolisoli ga na Kalou ki vei keda ena vuku ni noda vakabauti cei? Jisu Karisito. Vakadeitaki iko, nomu ilakolako, nomu bula ni veisiga. Au nuitaka ni da na marautaka. Lako da lai cakacakataki keda, noda masu, noda lolo, noda wili Vola Tabu ena mana ni ko sa rawata na lotu vakayalo ka lotu vakaidina. Emeni, e? Nuitaka tiko ena rarama ni noda ulutaga tiko ena siga, ena loma ni macawa oqo. Yaga vei iko mo veisau. Yaga ki vei iko veisau. Na vakacavari tiko na siga ni mataka na noda veivakalotutaki oqo, noda rogo ivunau, nuitaka. Lako mai na siga ni mataka, vakarautaki iko mai. You need to make a change. Ena yaga ki vei iko mo cakava e dua na veisau. Donu, e? Mo cakava e dua na veisau. Mo cakava e dua na veisau. Ei? Kakua ni vesuki iko. Nomu na galala, lako lai masulaka nomu bula, nomu ilakolako. Ko nuitaka ni ko ni na marautaka. Rokovi, dokai kina na Kalou. Keimami sa vakavinavinaka na Kalou ena siga nikua. Rawa ni keimami rogoca na nomuni vosa. Keimami nuitaka sa rauti keimami vakavinaka. A levu na veika keimami lako curuma, bolebole keimami lako curuma. Tara na neimami bula na Kalou. Vakavinavinaka ni rawa ni ko ni dusimaki keimami. Sa masulaka na nodra bula era vakarorogo mai na siga nikua. Nuitaka na Kalou ni ra na vakalougatataki ni na nodra tale ga na nomuni tukutuku ka veivakauqeti ki vei ira ena nodra lesu ki vei kemuni ka vakasaqara na nomuni matanitu. Rawa ni rawata na vakacegu ka rawata tale ga na bula vakayalo. Vakalougatataka na nodra bula era vakarorogo na siga nikua, vakasinaiti ira na nomuni Yalo Tabu. Cuva masu ena yaca i Jisu neimami Turaga. Emeni.